wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Rohmah, mahasiswi IK Sekolah Indonesia. Di video kali ini, saya akan melakukan tindakan perawatan fisioterapi dada pada pasien yang mengalami penumpukan stres yang bertujuan untuk memperlancarkan pernapasan, membersihkan stres, dan juga membantu mengatasi sumbatan pada saluran pernapasan dan juga merangsang batuk. Berikut alat-alat yang digunakan untuk fisioterapi dada. Ada sputum pot, bengkok, handphone, stetoskop, tisu, hand sanitizer, gelas yang berisi air panas, dan juga cairan disinfektan. Ada juga perlak dan juga Permisi Bu, selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Nur Rohmah yang menjaga pada pagi hari ini. Sebelumnya Ibu namanya siapa ya? Apakah saya boleh cek identitasnya Bu? Ya, dengan Ibu Intan, umurnya 38 tahun. Baik, pagi hari ini saya akan melakukan tindakan kepada Ibu Intan, yaitu fisioterapi dada yang bertujuan untuk membersihkan sekren dan juga melancarkan pernapasan Ibu dan juga membantu sumbatan pada pernapasan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, sebelum saya mulai tindakannya, apakah ada yang ditanyakan? Baik, saya akan cuci tangan dulu dan segera ya. Ibu, sebelum saya mulai akan cek pernapasan atau aerobik dulu ya. Silakan Ibu bernafas. Baik, pernapasan Ibu normal ya, 15 kali per menit. Baik, untuk Ibu Intan silakan duduk dulu ya Bu. Saya akan periksa. Baik Ibu Intan, untuk sekrennya berada di lobus anterior, destra, dan sinestra. Baik Ibu, saya pastikan Bapak Ibu bersandar ya Bu. Badannya silakan sampai membungkuk. Pak Ibu Intan duduk sambil bersandar sekiranya waktu 10-15 menit ya. Silakan biasa ke lagi. Saya akan sampaikan dulu. Permisi dulu. Permisi ya Bu, saya pulang. Perintah silakan bisa dimulai. Ora. Baik Ibu, Ibu silakan duduk kembali ya. Nanti saya berkomando apabila silakan tarik nafas. Tarik nafas.
nafas, lepas. Lagi, tarik nafas, lepas. Tarik nafas, lepas. Tarik nafas, lepas. Tangannya satu di atas, bawah payudara, satu di ini Bintang silakan tarik nafas, hembuskan dan tarik nafas. Nanti silakan dibantukan ya Bu. Oke, silakan dibantu. Nafas, lepas. Tarik nafas. Lagi ya Bu. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Baik, ini masih sedikit ya Bu, keluaran salivanya. Intan minum panas dulu. Sekali lagi ya, kalau sekarangnya buat tarik nafas, tarik nafas, betul. Dari ibu ini sebenarnya sudah keluar banyak ya. Ibu satu sekali ya. Ibu setelah saya melakukan tindakan yang dirasakan ibu kan apakah sudah lega? Karena sekarangnya tadi sudah keluar banyak ya Bu. Baik, saya akan cek dulu apakah ada ini sebenarnya sudah tidak ada. Rayangannya juga sudah hilang. Baik Bu, saya rapikan alatnya dulu. Boleh silakan boleh kembali kembali. Ini